Cześć, dzisiaj jesteśmy w zalanej kopalni żelaza i kruszcu. No i można by zadać sobie pytanie, co się stało, że kopalnia została zalana. Otóż nie została zalana, tylko dosłownie zalała się. Jesteśmy w zespole krajobrazowym Pasieki przy miasteczku śląskim na terenie właśnie zalanej kopalni Bibiela. Ziemia tarnogórska generalnie słynie przecież z górnictwa, zresztą jesteśmy teraz na szlaku Gwarków Tarnogórskich. Jednak słynie też z pewnego problemu, mianowicie te ziemie borykają się z problemem wodnym. Stąd na przykład różnego rodzaju sztolnie i generalnie kombinowanie, żeby jakoś tę wodę ogarnąć. No i tutaj niestety w przypadku Bibieli się nie udało, a był to zakład, który... Komary, ogólnie dzisiaj pada, komary, dobra. Pierwsze próby poszukiwania ród tutaj miały miejsce w 1880 roku, natomiast zakład otworzono w 1889, co czyni go równe 100 lat starszym ode mnie, no i też dlatego się strasznie jaram. A wszystko zapadło się w zasadzie z przyczyn naturalnych, no ale żeby tutaj się skupić na chodzeniu i nie skręcić sobie kostki, to więcej Wam poopowiadam w lektorce. Bibiela, za czasów niemieckich zwana Bibiella, jest sołectwem wchodzącym w obszar miasteczka śląskiego. To urokliwe miejsce skupia się właściwie wzdłuż jednej drogi, ulicy Starowiejskiej. Bibiela to przede wszystkim ogromne tereny leśne i szlaki rowerowe. W okolicy znajdują się także pomnikowe drzewa, 9 około 200-letnich lip, 4 około 550-letnie dęby i 1 około 450-letni dąb. Poruszając się w głąb lasu, docieramy wreszcie do kompleksu leśnego zwanego Pasiekami. Stary, głęboki las. Jakie inne miejsce mogłoby skrywać sekrety, legendy czy też tajemnice? No, oczywiście, nad czym ubolewam, no to jest to, że spora część kopalni jest po prostu dosłownie zalana. To nie jest clickbait. A ja nie nurkuję. I wiem, że można tutaj, jeżeli ktoś z Was nurkuje, to sobie przyjechać. Fajnie. No, ja tu przechodzę prawie bez tego, bez schylania się. No, tak więc można sobie tutaj spokojnie ponurkować. A ja Wam pokażę to, co jest na powierzchni. Tak ogólnie Pasieki to jest no las. Jezus, te komary, po prostu coś strasznego. Na terenie Pasiek odnajdziecie zatopioną kopalnię rudy żelaza i kruszcu. Na powierzchni zachowało się dość niewiele, jednak pewne skarby czekają pod wodą. Kopalnia ród żelaza Bibiela została uruchomiona w 1889 roku po uprzednich badaniach geologicznych wskazujących na obecność obfitych ród żelaza. Na początku działalności kopalnia należała do najwydajniejszych kopalń ród żelaza w całej Europie. Również w tym samym roku, 1889, uruchomiono w tym samym miejscu kopalnię ród cynku i ołowiu z domieszką srebra, Szczęście Flory. Zakłady były nadzorowane przez ten sam zarząd. Ponieważ kopalnie były położone w gęstym lesie, zbudowano specjalną kolejkę wąskotorową umożliwiającą sprawny dowóz urobku do stacji kolejowej w miasteczku śląskim. Powstały łącznie 4 szyby o głębokości do 60 metrów. Neptun, Nordstern, czyli Gwiazda Północy, Glück auf, czyli Szczęść Boże i Clemens. Zakłady zatrudniały łącznie około 700 pracowników. Do odprowadzania wody, będącej zmorą górnictwa ziemi tarnogórskiej, wydrążono specjalne sztolnie. Używano także 8 pomp parowych. W końcu, po wielokrotnych zalaniach 17 czerwca 1917 roku, to żywioł wziął górę, rujnując zaledwie 28-letnią kopalnię. Wystarczyły zaledwie 2 godziny, aby została zniszczona cała kopalnia wraz ze sprzętem. Woda kompletnie zdemolowała ściany i stropy. Na szczęście obyło się bez ofiar.
Z czasem okazało się, że w pobliżu kopalni rozlewa się podziemne jezioro, zatem zaniechano wszelkich prób osuszenia czy nawet wznawiania działalności zakładów. Dzisiaj główny zbiornik wód podziemnych Lubliniec-Myszków stanowi źródło wody dla Tarnowskich Gór i innych miejscowości Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego.